जय हिंद dear students. Welcome to Shri Ram Public School online classes. This is your English class. Today I am going to start chapter 12 conjunctions. Let's start. Conjunctions are words that combine two words, two groups of words or two sentences together. Conjunctions वे वर्ड्स होते हैं जो टू वर्ड्स के टू ग्रुप्स या टू सेंटेंसेस को आपस में जोड़ते हैं. रीड द फॉलोइंग सेंटेंसेस. फर्स्ट सेंटेंसेस श्रुति एंड सोहना आर गोइंग टू द पार्टी. सेकेंड सेंटेंसेस एप्पल्स ऑफ शिमला एंड ऑरेंजेस ऑफ नागपुर आर फेमस एवरीवेयर. Third sentence is Amit will take the books and keep them there. In sentence first, two words are joined by and. First sentence में two words को and से join किया गया है, means जोड़ा गया है, जैसे श्रुति and सोहना. In sentence second, two groups of words are joined by and. सेकेंड सेंटेंस में वर्ड्स के टू ग्रुप्स को and से जोड़ा गया है, जैसे एप्पल्स ऑफ शिमला एंड ऑरेंजेस ऑफ नागपुर. इन सेंटेंस थर्ड, टू सेंटेंसेस आर ज्वाइंड बाय and. थर्ड सेंटेंस में टू सेंटेंसेस को and से जोड़ा गया है, जैसे Amit will take the books and keep them there. Some other conjunctions are but, or and because. कुछ दूसरे conjunctions but, or and because हैं. Example, first is I tried to solve the sum but it was too difficult. Second is you can walk to school or take the bus. Third is he took an umbrella because it was raining. यहाँ पर फर्स्ट एग्जाम्पल में but, सेकेंड एग्जाम्पल में are, थर्ड एग्जाम्पल में because का यूज़ किया गया है. ये सभी कंजक्शंस हैं. And is used to join sentences or words of similar meaning. And का यूज similar meaning के sentences या words को join करने के लिए किया जाता है. But is used to join sentences of opposite ideas. But का यूज अपोजिट आइडियाज़ के सेंटेंसेस को ज्वाइन करने के लिए किया जाता है. आर इज यूज टू एक्सप्रेस ए चॉइस. आर का यूज चॉइस, इच्छा को, रुचि को एक्सप्रेस करने के लिए किया जाता है. बिकॉज इज यूज टू एक्सप्रेस ए रीज़न. बिकॉज का यूज एक रीज़न, कारण को एक्सप्रेस करने के लिए किया जाता है. टू रिमेंबर, कंजक्शंस आर मोस्टली प्लेस्ड इन द मिडिल ऑफ सेंटेंसेस टू ज्वाइन द सेंटेंसेस. मोस्टली कंजक्शंस का यूज सेंटेंसेस को ज्वाइन करने के लिए सेंटेंसेस के बीच में किया जाता है. एक्सरसाइज ए, फिल इन द ब्लैंक्स यूजिंग एप्रोप्रिएट कंजक्शंस. एप्रोप्रिएट कंजक्शंस का यूज करते हुए खाली जगह को फिल कीजिए. लेट्स सी एक्सरसाइज ए. फर्स्ट इज द पुअर मैन आस्क्ड फॉर ए ब्लैंकेट बिकॉज ही वॉज फीलिंग कोल्ड. सेकेंड इज टू गो फ्रॉम मुंबई टू दिल्ली यू कैन टेक ए फ्लाइट और यू कैन ट्रेवल बाय ए ट्रेन. थर्ड इज the restaurant was not very nice, but the food was delicious. Fourth is I went to buy a DVD, but the shop
didn't have it. Fifth is Sabita needed some money but no one helped her. Sixth is there are so many flies. Maybe it is because of the rains or it may be because of the dirt. Exercise B. Join each pair of sentences using the correct conjunction from those given in the brackets. ब्रैकेट्स में दिए गए करेक्ट कंजक्शन का यूज करते हुए सेंटेंसेस के ईच पेयर को ज्वाइन कीजिए. रीराइट द न्यू सेंटेंसेस इन योर नोटबुक. लेट्स सी एक्सरसाइज बी. फर्स्ट इज Ravi went to school on Saturday. Govind went to school on Saturday. New sentence is Ravi and Govind went to school on Saturday. Second is Ramesh fell ill. He went out in the rain. New sentence is Ramesh fell ill because he went out in the rain. Third is we went on a picnic. We did not enjoy ourselves. New sentence is we went on a picnic but we did not enjoy ourselves. Fourth is that your brother? Is that your cousin? New sentence is that your brother or cousin? Fifth is Neeraj was sad. Neeraj could not go to the party. New sentence is Neeraj was sad because he could not go to the party. Sixth is I can read this storybook. I can play chess. What shall I do? New sentence is can I read this storybook or play chess? Seventh is look at the moon, look at the stars. New sentence is look at the moon or the stars. Eighth is he went to the doctor, he was unwell. New sentence is he went to the doctor because he was unwell. Exercise C. Fill in the blanks with and, are, but, are, because. And, are, but, या because के साथ खाली जगह को फिल कीजिए. Let's see exercise C. First is Vikas cleaned the room because his mother was not well. Second is you will get a medal and a trophy. Third is Rohit and Mohit are brothers. Fourth is will you give me a pen or a pencil? Fifth is give some food and help the beggar. Sixth is read this story and write the answers. Seventh is I was scared because I saw a horror movie. Eighth is you can drink tea or milk. Ninth is the child is small but intelligent. 10th is you can't catch the train because you are late. Exercise D. Match the following words to make correct pairs using and. Let's see exercise D. First is east and west. Second is bread and butter. Third is sugar and spice. Fourth is night and day. Fifth is neat and tidy. Sixth is doors and window. Seventh is sun and moon. Now we will revise some important topics related to chapter. Conjunctions are joining words. Conjunctions joining words होते हैं.
They join two words or two groups of words or two sentences together. वे two words या वर्ड्स के टू ग्रुप्स या टू सेंटेंसेस को आपस में ज्वाइन करते हैं. एंड, बट, आर एंड बिकॉज आर सम इम्पॉर्टेंट कंजक्शंस. एंड, बट, आर, बिकॉज ये सब इम्पॉर्टेंट कंजक्शंस हैं. स्टूडेंट्स, इफ़ यू हैव एनी डाउट then we will discuss in doubt solving session. Thank you. Have a good day.